my influence, Captain. Mission accomplished. The green are victorious.